تحقيق 24 تنقل لكم الخبر اليقين بالصوت والصورة. Azul, azul, d-ikkan ɣ iggi wul, azul ameqqran i ugdud-nneɣ iɛezzan ɣ umaḍal kullut, is a ken-nesnimmir. Tella didun tanaẓurt-nnun Mina Acawi. Ṣaḥa uzum-nnun, Remḍan-nnun ambarki. Ɣass-ad, is akk ferḥeɣ bahra, bahra, bahra. Uckan dari tuget iɛerrimen, gisen kra n tferxin ula d nitenti, lli ḥubbanin lmesraḥ, lli ḥubbanin taẓuri, gin agdud-inu, is nniɣ, ɣass-a iga ṣilat rraḥim. Riɣ ad cerkeɣ lferḥa-yad-inu d ugdud-inu iɛezzan. Ɣass-ad, ala Manyul, argaz-inu, Si Ɛumar, ḥetta netta isteqbel-ten s yan lferḥ ifulkin. Inna-k, Mina, ɣass-ad nefreḥ, nga zud ukan ɣ dar-nneɣ uckan tarwa-nneɣ. Ɣass-ad iga yan lefḍur bahra ifulkin, lliɣ t-driɣ d iɛerrimen-ad ula tiɛerrimin-ad lli dari uckan. Ljuz wis kraḍ n Baba Ɛli, ɣikelli s a t-iẓerra ugdud. Hati sul gis tuget lmufaja'at, sul gis ma tẓerram, sul gis lfurṣa. Nekk ur ufiɣ ad awen-iniɣ kullu ma yellan, macan iliyat-n did-neɣ, iliyat-n d Baba Ɛli, a kullu teẓrim ma da yelha Baba Ɛli, hati Baba Ɛli isala tawuri-ns, netta ula ṭṭaqam, ayyuz i kullu inuẓar, tinuẓar, lli kullu gis icarken, la willi ad lli sewwrin ɣ ljuz lawwel d ljuz ttani, ula willi did-neɣ sewwrin ɣila ɣ maskatin ljuz wis kraḍ. Is aɣ bahra yessusem lmuqar-nsen, yessusem-aɣ bahra lliɣ did-neɣ sewwrin ɣ wis kraḍ n lajza n Baba Ɛli. Ar snimmireɣ Si Ḥmed n tama, scénariste, lmumettil, lfennan, linsan. Linsaniya-ns teɣleb fell-as, acku gis yan lḥanan igguten, gis yat lmaḥabba ifulkin ɣ lqelb-ns. Linsan lli mi iṣfa wul-ns, ira lxir kullu i aytma-s. Ɣikelli gis-n kullu ikti kullu inuẓar lli labda ad carken, ifka-yasen ladwar yaḍnin, kullu-ten ljdid, ili gis-n wida mu imaṭel ugdud, iẓra-ten ɣ yat lḥulla yaḍnin ɣ maskatin n Baba Ɛli, iẓra-ten ɣ maskatin yat ccexṣiya yaḍnin lli bahra yessusem. Inna kkiɣ ixef-inu ssuq, ula inna kkiɣ ad qḍuɣ lmaṣaliḥ-inu, ad tmaqqireɣ midden, ila yan ṣṣada ifulkin dar Baba Ɛli, midden ar snimmiren bahra kullu ma gis icarken, ar snimmiren scénariste Si Ḥmed. Tanemmirt bahra, bahra imeqquren, bahra iḥlan, i lmuxrij-nneɣ, Si Meṣṭafa Acawur, lli igan tuggas-ns, i asif lɛatiq-ns, a yesselkem i ugdud yat twuri bahra, bahra iẓilen, s yat ṣṣiɣa yaḍnin, s yat lḥulla yaḍnin ifulkin, slawen akk lliɣ ljuz ttani lliɣ neffuɣ zɣ uduwar-nneɣ, lḥibka n ssinaryu, ma ca Allah, ɣid aɣ tbayen bi annahu nefta s maskatin n tmazirt yaḍnin, ig-t lḥal, neftu s maskatin zɣ ijukak, ar snimmireɣ kullu ayt ijukak, ula kullu lmanaṭiq lli kullu gis nekka, kullu-ten yan ṭṭerfiyat, kaygat lmenṭaqa ur a nettu isem-ns, ar snimmireɣ kullu midden-ns ula ssuluṭat-ns. Ar daɣ nesnimmir ahl Ayt Tifnut, nesnimmir daɣ rra'is-nsen n lmejlis, Ayt Tubqal, kullu-ten ula kadalik rra'is n ljamaɛa-nsen ḥetta netta. Ar nesnimmir kullu midden, igan yat lmenḍer ifulkin, bark Allah, ma ca Allah. Ar nesnimmir ccarika-nneɣ Warda Vision, s t-iṣebbeḥ Rebbi, midden-ns kullu inebdaden-ns. Baba Ɛli, ad tt ur ixṣṣi kra. Bidden ɛla qadam wa saq. Yeɛni, weffren-aɣ kull ma neḥtajja. Bahra nesnimmir wa kadalik dduktur-nneɣ iɛezzan, Si Mbark Abu Lfutuḥ, lli igan izmuẓẓal-ns, lli igan yack-id yawin ṭumubil-ns, yack-in ar dar-nneɣ itkebbed ɛla ssafar, yack-in netta d zzawja-ns lmaṣuna Lalla Faṭima, is cukran, cukran jazilan dduktur Si Mbark. شكرا لك على أفولكي-نك لي نغ تسكرت. يوشكان يوي-اغ الأدوية، نگا ف أمس الحاجة إليها. أشكو تادورت اد نماقار باهرا د ودفل د وصميض، تلا المعاناة ني ور نتو حتى يان، إز كلو لان غ القلب، إز كلو بارك الله ما شاء الله نسن، گانين توگاس نسن، تكبدن تمارة د وصميض د ودفل. يعني، واخا أصميض يقصحان باهرة باهرة. نترجو الساكنة ن الجبال، حتى نتني أد درن غ وفولكي. السلام عليكم، تلا ديكم شيماء. ار اون تينيغ رمضان مبارك سعيد. غاساد تعرضاغ الفنانة نغ مينا الشاوي. ار ت نشكر بزاف. تهلا گيغ تبارك الله، تسكر اغ كيگات الشهيوات الرمضانية س اغ تسكر، اس يحفظ ربي. نتعرض كنيد كد يمدوكال نغ لانين ديسن نيت غ الفن. ار اسن نتيني شكرا بزاف ولا على حسن الاستضافة. نتات ولا ارگاز نس استضفنا غ س يان الحب، يان نحس سيسن فرحن سيغ. الإخوة الأخوات، تحقيق 24، غاساد نگا انبگيون دار لالا مينا أشاوي ح تيگمي نس. ترحب سيدنا ح ماس ن تيگمي نس، نشا نسوا الحمد لله، نوشكاد كشباب. فرحن سيدنا ح س يات الطريقة اللي ور سنح مانيك س راس توصف، أشكو مع غانا ار يتگا إحساس داخلي. كاين الحمد لله ح ماس ن الجلسة. ار اس نتمنى التوفيق، déjà هاتي الأعمال نس اد ار فلاس ساوالن، ور نحتاج نكني ما نتيني. بابا علي، را فلاس ف يان التعليق، يكا تيني إلا ح ماس ن يان المستوى، الحمد لله، غيلا من حسن إلى أحسن، يوفق ربي، surtout هادي الحمد لله، هادي يحطم غيلا الرقم القياسي ح ماس ن المشاهدات، هادي نكي ار سوالح ف وگايو ينو، بديح ار تسلاح إ ميدن، گان إعرابن، غولين اس المشاهد، الأفلام اللي گان روتينية اللي بدا نزرا رمضان رمضان. ورين نگرات نار تنصح ن ماس ن الأفلام اللي، الفيلم ن بابا علي بالضبط، أشكو مع غاد سلاح اس نكي، ار سيس تنصح ميدن. علاش؟ بحجة دي سودي دراج ليلان. يعني كلشي دابا قادر يتفرج في داك الفيلم. إيگا احترافي، شكرا. تلا ديدون الفنانة رقية سكوطي. غاساد نتعرض دار الفنانة القديرة الكبيرة أمينة الشاوي، الغنية عن التعريف. تبارك الله فلاس، اس ت يسربح ربي. تسكر اغ، تهلا گيگنغ، اس ت يحفظ ربي، تيلين دي.